Síðasti söludagur. Ein af staðfestingum þess að við erum alltaf í kapplöpu við tímann. Og fyrir eyju í miðju Atlantshafinu eru tími og vegalengdir einfaldlega spurningum lífsgæði og verðmæti. Á hverjum einasta degi fljúum við hjá Icelandair Cargo með viðkvæmar vörur til og frá Íslandi. Allt það sem þarna sérstakrar aðgáttar og er í kapplöpu við tímann. Icelandair Cargo. Því tíminn flýgur.